Bo khe kaukma kasa ye phai ha, Reang Kaskau Rai Porishod rao Anando Bazar wo office khusa phai ha, phita ramo bai flag tuisamo bai khe ye. Khusa ye rinaiha khebu chini Kaskau, chini mannang Kripajoi Reang. Hing khe bo, tre chudri mthoh rao, elaka elaka ni chudri mthoh rao pho tong ou loge wo. Khe abo ongphi ye, bo khe Kanchanpur sub division North Tripura ni bsing yo se nang, brang kma kau sa nang, poila se paithai jora nai tongnai hing ye joto no ma siri. Tini yo chini Anando Bazar region wo chini 27 jono, Rai Kaskau ni under wo mo potaka tuisanai chini. Acha, tini yo boro wo, chudri mthohma hingmo ba bo buktui songothon ni klái, kmang bo ye tini bo Anando Bazar wo thunglai tong bo tui sa sa. Tini chung ro Kaskau Rai Porishod ni ong ye je Anando Bazar wo phailaimo uddesho khe chung siri siri ni chung ksung wasung je chini Kaskau Rai Porishod ni abo ni je 10ta moyol office hing ye kachari nouh chini Kaubru bai khe abo je udbodhon khe le ma bo ye chung ro tini phai ye meh phai ha. Chini chung phai ye meh phai nai je aini yakgra tongnai khe chini Kaskau, ang mung sasi ya, hing khe jang aini advisory committee ni tong ou, hing khe chini chapia kha pho tong ou. Khe chung meh uddesho tini phailai jama khe bo kachari nouh je moyol office hing ye je udbodhon khe le ma bo ye chung ro kabo jamo ye chung ro phai meh phai ha. Chung ro ni pailai ye thanng khe chung abo office no chung udbodhon khelai nai. Udbodhon khelai pai khe chung kaukma thaiha thainoi salai ye chung chini je onek din por wo chung malai ya, malai jamo ba chung kaukma kaham khe salai ye chung joto sasaolai ye chung buskang wo kau ba kau thanng khe ye tonglai ma. Acha, hing khe boro wo, buktui buktui para ni chudri rao tong tong boro wo tini ma? O, chini, ro chini loge phainai, aro bortoman aini para ni sam ni no, Hatire para ni maha, hing khe Sombajoi ni maha, hing khe jang Thangphirai para ni maha, hing khe Kurma. Hing khe, boro le, sudu boro meeting maha de na udbodhon pho khenaima de no? Tini main uddesho to tini, chung no, chung phaijamo khe, moyol office udbodhon khe man bak ye no chung main uddesho khe chini, naimung phaijamo khe bo no chini. Acha, Rai Kaskau, Rai Kaskau ni law le brekhe ma, brekhe jora wo tong, bo no tui sa. Chini law to dhorona je siri siti ongsa phaimo chini 1252 ni chi yo chung jokhon chengsama phaimo, Kaskau raja pai ha hing khe, arphuh ni chi yo chini Rai Porishod hing ye 27 jona upadi je choung ye khuinamo chung no, 1252. Abo ni chi khe chung je bosor no Rai sason khe chana ha, khe nang ye je o Deb Sing Rai bai je Khorendro Rai. Abo dondo khe 1947 wo khe chung, abo ni chi yo khe chung somaj bai thanngmo ni por wo prai 2004-5, 24, abo ni somoi yo khe chung uchih cheinglai phi ja ye, je chini phai di, chini siri siti no chung tuisa phi ya man baoh ye. Prai 70 bosor, 72 bosor je kluk thanngmo ni tuisa le man chung 2009 ni chi khe chung jokhon Ashok Gonjo no khebu Rai, Tarichoron no khebu Kaskau khe ye, 27 jona upadi chung gothon khelai ja ye, chini jati ni uchih samung tanglai ma hing chung chengsalai ye, 2009 yo kheno chung hamui tailai jamo. Abo khe chini 27 jona upadi gothon khe khaoh se, taoh Binoy Mpha bung no, Rai, Ashok Gonjo, hing khe Tarichoron khe bale Kaskau, Chapia kha khe chini Omorpur no Chitom Hama ma 19 jon hing yag ou. Da brao pa mtai pai ja ha. Ang baoh ye chung 2018 khe chung pa uttor dokhin pub poschim joto sasaolai chung chini upor no chung daito pocha mai ja ye. Taoh bai khe prai 7 bosor ani chole ha. Chini somaj no chung taoh bo tanglai ye uttor dokhin khaihsi khaihruhlai ye chung taoh bo kosto mosto khe tanglai ma tongjamo. Joto no buskang wo pho no chung kabo jao kaham khe ye joto no phaing ba khe chung uchih somaj no jati no jati ni samung no kaham khe tang le ma joto no nang kabung la jao. Acha, khe bo Rai Kaskau Chudri. Bo Rai Kaskau Chudri le mane, chongching ba ong khe brekhe dondi le tong, brekhe jora bodei man tui le sa sa khe. Chini je siri siti jengklai phaimo chini para chudri tong ou. Nini rsa yaphang ni kau, rmo yaphang ni kau. Chongching hing polha tongphi ou, yang kamo hing polha tongphi ou. Hing khe yang kamo ni alada, hing khe chongching hing alada. Nung yak samo ni gabo khe yang kabo hing ya, bo broi bo yang tongnang khe. Hing khe nung jodi choungchi mai khe chrai bo khasouhlai ye khatunglai tonglaimo abo khe choungchi. Hing khe nung broi ma le, broi ma le ha ya, chla ba le ha tong ou, hing khe thanng ye yak samo abo khe. Acha mama, tini nang boro flag songsa thing yo. Keha nuhphi mi, bo flag wo, ma hinai bsa, bsa le ong ya, taurai, hing khe sal, hing khe singho khe nuhphi mi bo ba, ma brekhe marka no lalai phi mi bo hing khe sa. Chini je o flag, chini kau bai khe potaka. O potaka ro chini no marimo jinis hing kha no, sal ong khe chung kha no, Soijo bongso Maladora chung sal ni bsa purbe phuh wo bianggo ma bianggo pha nini krokhok re khongphai ri lamo. Chung khe sal wo achaimo mi chung sal ni bongso mi, chini je o sal marka no chung chini jati ni chini no hing ye bo no sal no khmari ou. Hing sing khe ro tre keha chini no tong ou je taurai. Taurai ni chini no sing khe chini je Bru bsa je Reang rao. Jemon achai phai khe, ma khe phi hing khe, ayu sih sari paithaohmo ni, bini ayu, bini rangkhou ri tong, bini don sompo maikhung, muikhu pa, baoh ye, o taurai ni bwkrang bai no ayu sih sa ye, chung Reang rao ni khe paithaoh ri ye puja khemo ye, o taurai ni chini no mari phi ou. I sing khe msa, o msa ni chini no mari phimo sing khe, chung purbe phuh wo thaiba ha ni je jormo ongkhlai phai phi mi chung Reang rao khe Bru khe, ang baoh ye chung no palao phainai khe msa. Are hing ye chini je Reang je Bru rao ni je achar wo sing khe bo msa chini no singho, bo no marka mari phi ou. I sing khe taoh wo chung jemon Kaskau Rai Porishod hing ye jokhon 2018 sal wo, chung ni yak wo ongphi baoh panda wo. Purbe phuh wo ron ni je ro haphaih no mama Osojoigo Reang 2009 yo bung raisa nang phuh wo chung 70 bosor lupto ong thanng phimo no hotate khelai phimo manoi ba. Hing khe chung bo no aste aste rtuh phai ye tikhlai ti phai phi ha. Purbe phuh wo Tauthoila Chudri, Bogiro Chudri, Sotorai Chudri song je, rai chápai nang ye je brao khomata khe somaj ni odhipoti ong ye, jonogono no tuidul thanng phuh wo brao bo je bo jinis no no tui ye bebohar khe phi mi, chung bo no mai phi ha. Ro tre keha chini no chung ri ya kho tong ou. Chini purbe phuh wo, Raikchak Raiksom song jokhon je mosoma bai juddo khe ong phuh wo potaka mai phai phimo chini no. Purbe phuh wo je bung juddo khe be, Doino Komani no yaphaih ri phi wo Maharaj. Jemon ang joi khe tibi ha, bo no ar khe búthaih ye hing ye je abo potaka yaphaih ri phuh wo. Doino Komani sa ha, are ya, Senapoti. Bo le ang mai mi ya, aini sokti ya. Bo ni sokti se, nini Reang rao, jokhon sorda, je sorda ong nai, bo chini no tui be ma tong nai hing ye abo keha yaphaih khe tong ou. Abo bo no chini je pek, chini je soimung khamung wo sing khe abo chini no ri ye chung, je chini somaj ni tuidulmo ni jinis wo chung ma ri phi ou. Asuh tui no tini, chini flag ni biboron no tui ye kau sa thing yo, asuh jora no joto chini je Bru Reang takhu rao, nini uttor tong pho, dokhin tong pho, purbo tong pho, poschim tong pho, o chini je flag ni biboron, being bai sing na sing khe, being ni ha bai sing na sing khe, o kautma no no sa ye khnari thou hing ye. Je siya rao pho si thou, na rung ya rao pho rung thou hing no o kautma rao no sa ye, tini o potaka flag tui samo ni, kau wo asuh jora no, Acha mama, tini boro wo bo potaka ba bo no udbodon khe thing le, boro spo spo mai sing, bon khe sa. Oro wo maising phehmo chini je Kaskau Rai Porishod ni je Kaskau Rai, nini Chapia, nini tre, Bandari rao maising ha. Ising khe boro je sthaniyo chini je, Dergang Moyol ni, je Moyol ni Chudri Karbari Khandor. Tre ro ni haphaih ni je, Chudri Karbari Khandor. Tre para ni Chudri rao, Karbari rao, joto no somajpoti ni je somaj no tui dure. Tini klau no saso tongnai rao, bara no maichu tongnai rao, brao no phaimeh phai ou. Bo chini je Reang Bru somaj no tui dul ni baoh panda wo poramoso khe thing yo chini je flag tui sa be chung, party udbodon tini je nouh.